Tumbén uli nari di sarai yo, pang telu maan muruk kéné kanti yo. Kaos batik saba mai kata ngigel. Geng, aku ngigel jam 7 suba mulai né, jam kuda kadén pesu né. Jam 12. Aé, aé, sajan ya. Sing kita nawang dia. Mara yang pesu matur pun ada yang malu nawang dia. Sajan, ini jok buang sajan, no? Oh. Love you. Ada lalu yang kematur lalu. Inggih Ratu Ida dané sareng sami, Om Swastiastu. Samian Muslim nggih. Tapi sing adané masaut yang besik, mawani malih pisan Om Swastiastu. Om Swastiastu. Lihat, Gong. Oh, sajan ya. Ayang-ayang, ayang-ayang. Badah. Kéngkén bareng, Bli. I love you. Ada masih pantun buat Bli. Kupu-kupu terbang melayang. I love you, sayang. Sudah kéné tiang nak sing bisa kéné-kéné, oh. Balik nak tiang tekelin traktor, oh, mara kan main, oh, kalau traktor apa yang main? Sajan, yang misi dak iko. Ini Sayuwakti. Bilang teka beli. Engkén, Bli. Apa? Anakku Buda, wage Buda, geli. Ya. Mila ajakin tiang. Keneh gedé nanging bayuné uun. Aduh, sing bani yang, sing bani, Pak, Pak. Ada belimbing matanem. Adi. Kebing-kebing selat kamar. Aduh, bangun wayangé anak. Kéweh. Ulian Bali terus nyeleweng. Jogét nah, ngajak tiang bercanda. Yéning Bali terus nyeleweng. Yé, kénkén masih beli né. Nggih, nggih, beli. Bang men gending né alus nggih, mrika mun beli. Mawali beli, mawali ke Mrajapati. Menang, menang, dumun, menang, dumun. Bukti kesangkaan yang begini. Lo sing, nu, nu, jejak, nu, jejak. Sing kéné ada yang pacang nang né. Iya, cang cenik-cenik, cang pun lingsir-lingsir wane nyikit né. Ih, aku pun lingsir. Oh, pidan. Pidan. Mangkin kali bajang. Keneh, mangkin bajang, nyiman awang. Kénkén pendemen cang kéné. Mangkin. Cang manja, cang ayang. Kéto ya, sing kon ngomelah, sampun angkian, ha? Ngangsur. Eh, lanjut. Oh, cantik. Bagus, titiang, alon-alon. Agak leberan dikit. Nah, udah. Di sana dikit. Oh, sana. Eh, Déwa Ratu. Kéné-kéné pasti kalah tampil, Lé. Oh, manis sekali, Déwa Ratu. Ah, kita gitu, anggo-anggo, aduh. Alah, alah, aduh. Asik, goyang. Goyang, asik. Pedalam jam karpet, jam. Eh, misi nyangket, misi nyangket, misi nyangket. Punapi nih, Kak, punapi? Tiang, tiang, tiang. Sing ngelarang, ini nak akhirnya saya cek cang pengor, kan, kéné. Menyangket, kita kuang gambar, benar tutup, kan, mana kayak tak, tak, tak. Lah, kencang, lah, ini kencang, kan, ini cek kapak-kapak, kéné. Lah, gimana? Tutup paling gedé. Kalau ras kipan cang ngoyong kéné. Nggih, tutup paling gedé nika sesolah. Tangkil né ipan né. Nah. Mana? Bang Yang kok centang, iya, makan jalan tuh. YouTube. Aduh, aduh, aduh. Cantik, nah, itu nah. Iya. Acung cang gedé jadi liu pang cang gaji. Eh, sayu aku liu kalau nganggah 2 bulan. Oh, saja. Kita nganggah dalam yang mungkin kupit kan harus nganggah, minta aja payah semuanya. Nih, ayo bercakap cang isiang, apa isiang cang nekat di tuni sing tawang. Ye, kan uning atuh di kono napi. Niki mriki angke, Dek, mriki angke, Dek, bang da cingak sareng penonton, oh. Cantik. Ada mriko mangkin. Ya niki sesako. Tapi gambar jet cang tuh. Oh, gambar malih gedé, jet cang tung, tung, tung. Nah, nah. Gambar malih gedé, gambar malih gedé. Geleseng, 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 geleseng. Dirai. tiang. Da gelis kéweh cang orin cang magamel, cang orin cang magamel. Tiga tekan gong né kan cang magamel mangda kembali matana kétana. Belesar cang né belesar. Sampun lesar. Nggih, mangkin matur nak dumun kén Ida Dané sareng sami. Matur nak dumun. Cang matur mabading. Mabading. Cang rajan nyi, nyi jani bai bé manjah suud sing rajan nyi to. Menapa mangkin ngatur raya ya ring pura-pura Peduwung niki pengempon sami ramé. Kita nanti matur dumun. Kalau jadi umat tapi atur dumun. Swastiastu sareng sami penonton. Kéngkén para cang orang swastiastu, swastiastu né bahasa Bali, né bahasa Bali. Dia penonton ngap pokoknya. Yén kénten atur atu penonton nak énggal kiap penonton. Itu yang kiap hibur jadi gitu. Hibur mangkin. Apa hibur cang? Napi, napi mesti atu masolah. Jogét bumbung niki. Tadi, oh, tadi pergaulan. Nak cang bawa kéné awet muda, alihné cang muda-muda misalnya. Oh, nggih, paman nggih. Brondong apa den? Jogét bumbung suling kayu mangkin. Jogét buung beling sing payu. Ambil kepat atu dumun. Musik. Lain konyang dia orang ngibing. Asik. Awas ada kamera, awas. Nyai, ini mengasuh, nyi muda, nyi mengasuh. Cang né 35 katas nyi kétéang nyi cang. Tan uning atuh, tan pirang atuh, wau. Sing? Atuh klotok, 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 mapalu atuh. Apa tuh klotok-klotok? Tan uning tiang mapalu ya mamunyi klotok-klotok. Nyi nawang, nyi celang, nyi karuan, cang nyabuk. Kan pun apiang kan, paling bisa aja parfum né jangan saja no merek né. GPU. Aduh, ya kita mau bangkas kan tiang né. Ai, itu dan orang cang dia jadi dia lain. Sing itu sing nyagrang balas lah. Kirang atuh, mantan niki maka GPU mriki tan. Dewa Ratu, wénten toya niki ngangsur niki. Praginan lingsir niki ya. Nah, neng pendi cang ulung mara sing ulah cang belak kan cang sing tu. Nembong klepok cang mara. Mengklepok dan wénten rajang niki. Anak yang tiang nekan. Nora liang ka bawasa. Singgih, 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 titiang Ratu. Ini Ratu makin nen. Cek, oh, mengganggu kena, celak tiang tu. Ini depan cewek itu pesajung. Oh, sangkan, ya. Oh. Dewa Ratu. Ya, unen-unen yang bisa di kemedar. Singgih, singgih Ratu, dulu, dulu satu. Apa wacana mangkin? Mati rai. Singgih Ratu, dulu satu mau wacana. Rasa. Sukanira mrabya dini. Sasukane Ratu mangkin mrabya niki. Niki sampun napi nika Ratu? Gumi tertib lintang. Sesukane Ratu mangkin riki, becik mangkin kita jagat dan usaha mangkin riki kan kénten Ratu. Kéto, kéto né Rai. Biar cara angin melinus, ngribut kéto né jiwan dia. Gelahnya Rai. Kéwala di waktu nentak kenian kanjak sami nyentak yang gumen gelah. Gelah disuntak kenian kanjak sami panyinaman. Sing terus cang teriak yo kéto. To cuma ngibur né Rai. Mangkin punapi niki? Maka menakennya tiang nuwun. Punapi mangkin niki? Kéwala kéné né Rai. Mawas, mawas. Ring ibi tiang, sing ngidang-idang sirep kanti ring ngidang nginget teng nika ipian lah. Napi ngadian Ratu ten serayang sirep napi kénten Ratu mangkin. Napi nika nyempenang Ratu ring ibi nika? Mati.